Jai hok, sorboprothom mui Bhogoban Sommok Sombuddhore mui bondona gorong, sei poredi ibot tubeye sroddheyo onuttor punyokhetro bhikkhu songhore mor sosroddha bondona. Sei poredi jidukkun ecche upasok upasika idu tubeyondi Orchona Chakma ar ta baba dagir proti sohanubuti rageye jidukkun mile morot idu tubeyondi, sei Orchona Chakmar mongol kamona guribatte sei dayok dayikaguno sidu mor moitrimoi ashirbad. Te sroddheyo bhante do hoye santonamulok hiju bani hoi dibatte ar Bhogoban Buddho binoy riti onusare ekko manuj hiyanye gurinei porolokgoto geti uddecche te punyo bitoron gorana dorkar sei bisoy hoda hobatte. Tobe sei hodagan hobatte agedi mor hoto hiju hoda aro hona dol obo bili mone gorong. Santona bakko ba punyo bitoron hingiri gore, ei hodagani hoda hobar agedi hiju aro hodokkani jinis mor hona dorkar obo mui mone gorong. Jehetu e jabot ami jokke jokke e dhoronor punyo bitoronot jei, honokko manuj porolokgoto giyeti, tara hoto tara poribaror ekko puo ba hijji arenei, ba hi bap ba ma arenei bekul monoduk. Sei jagat bhante dagi santona bakko hoi dede somoyot ba hi mongol kamona guriber dol dol sok soba bani hobar agedi. Se somoyot onek kitu hodo somoy onek kisu bisringkhola dega jaide baredi ini sombonde hamakkai dhori loi tulona mui mone gorong. Hitte hole ei dhoronor ghotona din din barer, din din barer, din din barer, ei dhoronor ghotonagani dino doge poran no bacche oi jaba oide ama Changma somajjot oi jatte. Hi dhoronor hudukko well wisher do ejonde je pholona Chakma mori jeye ba pholoni mori jeye, tarar proti sohanubuti ragenei moitri bhabona guribette ejon, tarar uddecche mori jeye getibor dan sil bhabona guri dinei di tar mongol kamona guribatte onek kisu sojjon mondoli mile morot ejon. Hintu onek somoy dega jai de hudukko manuj bana huluk panit tibut tabat gore hora dipilik dabla guribette ejonde. Jigune punyo hamanot je manuchchune puobo arenei, jibo arenei, ittobo, bappo, mabo, sorbo, soribo arenei bekkun monoduk, sei somoyot moitri bhabona goron. Sei atmosphere-anore disturb gurinei guri onekkei bisringkhola goron didi ei dhoronor punyo hola. Jemon Sujoy Mabu molo amar sorboprottom Changma somajor MCS pass manuj Surot Babu Chakmar mokko Misese mara golo. Sei somoyot bhikkhu songhoi jokke dhormo desona gorodon, hudukko manuj baredi hijekkari hari thande, bhantegun hokke jebak, hokke jebak, ami bhatte pebonge, tonani hakke baj oi jabogoi, edokke je era ranyon, ei ranyon, sei ranyon onekke goron. Bhantegunore jadi dabe diber nange hijekkari hari than ek dagi. Ei dhoronor ghotona onek somoyot dega jiyegoi. Aro ingille ekkan olode 3 din agedi Rondokpurot parapange Sadhan Kumar Chakma bappo mara gocche, ta baba nangan bile hi Sibo Lokko nahi, ex BCBL o. Sibe iyet Mongol Sutro sej oi ai, bhante jokkene nahi hiju arambo gorette, moitri bani, santona bani dibatte. Hudukko manuj, ekko manuj bile dagedi jene boro boro, boro boro, hi hi mot hei ai, gulu bala, gulu bala gore, 9ta bajilo, ube turer hi hi hoi bili. Jogon bhante sibere mana gocche, aro bile ekkore bisri, bisri, hi dhoronor, hi dhoronor bhantere se manuccho hoda hor. Ei dhoronor hodokkani bojong hajjek je ama idu jormeli. Bhogoban Buddho hotte emon ekko manuj ba hi emon ekko jat, se manuccho honodin toledi jei no pare, obonoti oi pare, je manuccho ei seran jinis hel ragebo. Hi? Emon ekko jat, emon ekko manuj, hiyanye se seran jinis, je manuccho age no gocche pap hamani, sara jinghanigan ekbaro no gocche pap hamani sara jinghanigan jahate gori no pang para ei chestat thai. Bhule bedome age joto kichu pap kormo gora jeye, sen ar ditiyo bar repeat no obatte je manuccho chestat thai. Aro ek nombor olode, jei punyo hamani ama baba atte borongai age hoite gori ejodon, se kusol kamani bar bar, bar bar gori jebar, continue ragebar je chestat thai manuccho, ar jei kusol kormoni ami ejo song no gori jinghanit, sei kusol kormoniyo goribar chestat jara thai, se dhoronor ekko jat, se dhoronor ekko manuj honodin obonoti noi, honodin toledi jei no pare, Buddho hotte. Senore sattaro sammappadana hoye, sot sattit prokar bodhipokkiyo dhormo moddhe. Ei sattaro sammappadana je munichchore, je jadot, je mile ba morode palon goribo, obonoti odo noi tar. Hintu onek kichu somoyot amar hi hotte, Buddho hi hoide, je bojong hamani age no guri, seni jinghanibo no guribatte chesta gorana. Ama idu onek somoyot hi hotte, je bojong hamani age no guri, siyeni ar bej gorana, nuo nuo gurinei sristi gorana, ei dhoronor otte onek somoyot. Ei je jemon porolokgoto getitte jokke nahi moitri bhabona ami goribong, ei dhoronor sok soba ba hi punyo bitoronor soba obo, hudukkune onekei bisringkola goron. Ikkunu gejje bhante dagire honde, jadi jeda oi bhante idukko hi sutro pat gora pore enne jagat. Mizoramor moddhe 100-tan jodi Changma adam thaide oi, se moddhe hamakkai 90-an adamot ei dhoronor, bana idu Homola Nogor noi, 90-an adamot ei dhoronor bisringkola sristi oye. Jadi pet purer je hokke jebakkoi sedokkani lecture marana ei sei are. Energy ejo tenga hoja gele, onyo onyo hamotte gele 12-ta 1-ta song te parochchoi tui. Amanyo sadinye ole sinye iye no jabar no parode pet pure bane dagele iye guribar mone oi. Are birat okusol kormo igune sonsoy goron. Hitte? Ei dhoronor okusol kormor darai sai opai jebar pojjonto onek chance thebo ei hamani jara goron. Hitte? Bhogoban Buddho dhormoganot iye gotte, Bhogoban Buddho dhormogan prochar gotte je manuccho bada dalibo ba interrupt goribo, hene no jebo se manuccho dogonele sai upai porjonto jebar moto tattun chance de pare. Hittei Bhogoban Buddho, Buddho obar agediyo bodhisotto jokkene elo, sokkene songkolpo gocche de mui Buddho, Sommok Sombuddho mui senottei ombe, jahate Sommok Sombuddho oi parile mui bejottun bej, bejottun bej, bejottun bej dhormo prochar guri parong para. Iyanni Bhogoban Dipankar Sommok Sombuddho amologot jokke nahi ei ami jibere salam gorir ikkunu Siddhartho Gautam Sommok Sombuddho, sokke do Buddho noi, Bodhisotto yo fully noi, sokke Buddhottun bor no pai. Se somoyot jokke nahi ei Sumet Tapos ijebe jonmo goron gocche, Sumet ole ta nangan, toposse gore, sadhona gore, enette Tapos nang gojeyon tare. Gurode, gurode, gurode ekkan adamot lungegoi. Sune je sune goi je idu bile Bhogoban Dipankar Sommok Sombuddho oi jabogoi. Monanot huji. Jinghanit Bhogoban Buddho lak pana mane prithibit begottun bej mulloban jinissan lak pana, sei Sumet Tapose babette. Jokke nahi Sumet Tapose iye guri garai se bed bedigan haji hajai iyere Dipankar Buddho jokke lungegoi. Tar heyegan bijei dede, o, ei hajor bijor ekka bijei bijei pottanot Buddhoi theng rage rage no jenei, borongso tar poriskar dol moha mulloban thengani ei mohan Sommok Sombuddho mo heyedi udi udi jokto oye hajoro ugure udi tar thengo pada no porok, ei dhoronor ekkan sroddha Sumet Taposottun elode. Te ei sei somoyot adamme paralle miline bekkune Dipankar Buddhore seba gocchon. Ei Sumet Taposeyo jittur pai kayik, basonik, manosik hoda batta iyer darai Dipankar Sommok Sombuddhore pujo basona goranar poredi babette. Sei Dipankar Sommok Sombuddho amolot Sumet Taposor sei jinghanibo do orohotto margo phol lab guribar moto punyo parami tattun elode. Hintu sei Sumet Tapose babette mui jodi iyo jinghanit orohotto margo phol lab gurinei guri jodi nirban lab goronge oi, sale mui munissorore besi dhormo dan guri no parim. Jehetu ekko orohot bhikkhur aro ekko Sommok Sombuddhor gunor moddhe ajar gune topat age. Te degette ei Dipankar Sommok Sombuddho abirbhab onei jen hajar hajar koti koti prani dekke no dekke poran bolare dhormo dan gorer, moitri dan gorer. Thik todrup muiyo iho jinghanit orohotto margo phol lab no gurinei, lab gurinei nirban no jenei, borong muiyo jodi Sommok Sombuddho oi paronggi, hajar hajar koti koti billion se billion poran bolare moitri di parim, Bhogoban Buddhogonor appameyo Buddho, Bhogoban Buddhor gun opromeyo, hotte sima nei, boundaryless, hono ekkan simana nei, Buddhor ekkan moitri ar sodacharor gun. Degette uma, iyo jinghanit jodi mui orohotto lab goronge oi, sigon ekkan limited, mor ekkan selfishness o dokke obode ta babonai babette. Buddho jodi oi parong, jen nahi Dipankar Buddho abirbhab onei, koti koti, koti koti manuj dhormo lab gorodon. Iyanye guri mui jodi Buddho oi parong, koti koti, koti koti, bejottun bej billion se billion poran bolare mui mane dhormo dan guri parim. Ei Dipankar Sommok Sombuddhottun bor magette Sumedh Tapose, Probhu, joto kisu mui punyo kormo gocchong, ei punyo kormor darai mui tottun moitri magonge. Tui jen Sommok Sombuddho onei oi billion se billion ogonito poran bolare dhormo desona goror, moitri dor. Muiyo se dhoronor ekdin Sommok Sombuddho oi paridung ei punyo bole, jahate bejottun bej, bejottun bej, bejottun bej poran bolare dhormo dan guri parong. Ei Dipankar Sommok Sombuddho degette uma. Sommok Sombuddho ona aji baji manyor ham noi. Degette ei Sumedh Tapose hi bana bana samara modi hoi pare enette hor nahi mone prane gecche gurinei prarthona gore. Dipankar Sommok Sombuddho dekkede, o Sumedh Tapose gecche gurinei ago jonomot onek kolpo parami pureye Sommok Sombuddho ba. Ei te Dipankar Sommok Sombuddho ei Sumedh Taposor bhobissobani gottette, e hoite bile idukko Buddho utponno onar poredi edok edok hajar ba kolpo, lokko kolpor poredi Siddhartho nange ekko manuj jonmimogi Suddhodon raja gorot. Ei se Siddhartho Gautame edok bojor boyojot griho tyag guribo, edok bojor boyojot Buddhotto lab guribo. Ei 80 bojor song te jinghani hadebo, 45 bojor song dhormo desona te dibo. Iyanye gurinei mane Dipankar Sommok Sombuddho Gautam Buddhor jinghanigan hajar kolpo agedi gona obo jede. Ei dhoronor obo gurinei. Jehetu Buddhogonor gyanor sima nei, Buddho guno ononto. Te ei Buddho gunor ononto, onto nei di, endless, thum noi di, ekkan mabi no pacche Buddhor gun. Tar mane, ei sei Bhogoban Buddho jokke nahi, iye Sumedh Tapos jokke nahi, iyo jinghanit rajbari ghorbar sari jeinei je Buddhotto lab gocche, se hoite nirontor din rat, din rat, din rat dhormo desona gorode, gorode, gorode. Iben jokke nahi Buddho last millo Pabanogoro sidu heye Chunda nange ekko dayoge Buddhore sej ahar dan gocche de. Sittun para Buddho siyong no hai ar. Ser poredi Buddho siyong anar poredi hub lo sange docche, tare buro pire docche, osuge docche, durbol oi jeyegoi Buddho. Tobuyo Pabanogorot siyong heye Kushinagar porjonto UP sidu adi adi, adi adi Buddho bol bocche, osugo hiyeloi jatte. Sara jinghaniyan do dhormo desona gocche gocche, dugore dug no onei, adamottun adam, sohorottun sohor gurinei. Hintu iyo jinghani do lo sange docche, osug oye last millo tar bachchaccho heyai, siyongan heyai. Tobuyo Kushinagoro sidu adi adi, adi adi jaide, jehetu Subhodro nange ekko manuj agede sot orohotto margo phol lab goribar moto parami agede. Ei sei Subhodror proti ononto moitri ar ononto koruna Bhogoban Sommok Sombuddhor. Senottei duge duge, duge duge adi adi jaide, hoibar jire peye, hoibar gajor tole dogi dogi roye Buddho. Pabanogorottun Kushinagorot adi adi jade. Tobuyo hi chetona? Ei Subhodro namok ekko manuj je orohotto margo phol pebar moto punyo parami agede sei jaganot. Senotte Buddho adi jatte ei Buddhor hotok koruna. Tar mane Buddho 45 bojor song nirontor dine rede dhormo desona gocche do gocche, gocche do gocche poran bola. Iben porinibban lab goribar buro oye osuk, se somoyot o tar sob somoi moitri. Ekko manujo jodi Subhodro nange manujo jodi orohotto margo phol lab gorede oi, Are sale mor jinghani dhonyo ba hi successful oi gelo. Buddho iben sob somoi hel gotto. Sei Buddho do porinirban lab gocche, te sot oi thum tar. Dhormo desona guribar tar ar chance nei ar. Sei 2500 bojor hoite ecche 2500 bojoro madat ami ejo songsari arjo sotto hoda, arjo ostangik margo hoda, sil somadhi progga hoda sunte har darai? Ekmatro bhikkhugunor darai. Ei bhikkhugune jodi bhikkhu dhormo grohon no gurinei, amod purti, picnic party, ekkore night club-ot jeinei je hijek hara hari, rongo rohoccho party dinei di iyan guri jodi ei maya moho jalat jodi gocche guri dulumulu guri theda, sale Bhogoban Sommok Sombuddhor dhormogan ejo song porjonto ami honodin no pelung. Guru Thakurottun siccho, Guru Thakurottun siccho guri guri 2500 bojor song sinore hanat guri ta ane para anodonde Buddhor sasonanore. Jehetu Buddho porinirban gocche, te do sot se. Tarar dhormo desona dibar sujug nei. Se hoite jodi bhikkhu songho une lagatar jodi probojje dhormo grohon gurinei, jodi bhikkhu dhormo grohon no gottak, ejo song porjonto ami sei dhormo lab no gorilung. Ei se bhikkhu songho onek somoyot dhormo desona gotte tui aro interrupt goroj jodi, jadi dabe dibar mone hoide. Ek hoda olode manuccho gidi gutti tar ekko itto sodom arenei tar hoto monot ekkan poran birum birum gore. Sei jagat sohanubhuti ragede jaganot, sei jagat moitri bani bhantegune pat goronde somoyot, tattun aro bhantegunore jadi jabe dire mone hokke jebak pet purer re, ei re, sei re gorile, hene se manucchun bibagot no poribe. Oti jodi hana haddor proti lobh, oti jodi hana haddor proti trishna, ene jodi Bhogoban Buddhor proti osroddha, hono ekkan heye hodai monedi jodi manye prokash gore, sei munucchoror kormo bol gecche bojong oi jebo. Kormo ar kormo pholottun iben Sommok Sombuddhoyo baji no pare. Bhogoban Buddho Buddhotto onar porediyo 12gan mohabibhag buji peye Buddho. Ui ago ago kolpo age no bujonar karone, okusol kormo goranar karone Sommok Sombuddho oye, pittimit tattun dangor prani ar neyo. Sei Gotom Sommok Sombuddhottun porjonto kormo phol bhog gora porette. Ei kormo pholor eto bibhag, tumi ami hissu noi. Senotte ekko ei dhoronor bisringkhola ama idu otte je, bises guri dhormo hana ei se somoyot ini ami bisringkhola no guri dong gecche hamakkai okusol kormo obo. Are to paile dhormot ami hitte mili de? Pholona puobo jibo areye, bappo mabo areye, mor silor darai, somadhir darai, danor gunor darai, good quality-r darai joto kisu punyo oye, sei punyogan share guribatte do Ponchosil lobatte ami dhormot miliyi. Hintu mui Ponchosilo no lom, moitri bhabonayo no gurim. Ar manye goronde sigunore disturb gorong, hokke bhat debong, hokke jebak bhantegun, hi lamba juguro hoda hona ei sei. Birat okusol ong. Onek somoyot bile dega jai di, ei dhoronor manuchun jauluk goron oi di, morit batte badi nibak bile dogon ele mot bodol ekko bile jabot bore nijan bana bana hebatte. Ei songskarani amattun tuli lo poribo. Ei 21st century-r moddhe, at least onyo onyo hoda bad dinei 21 sotabdir moddhe ei dhoronor bisringkhola ona thik no. Ami onek somoyot hugigunore prosongsa guri, hukke dagere tara gom ei sei. Tara hi gotton de? Gom sobbota somajot hi gotton de? Paile do tui. Pholona bappo je mojje, mabo je mojje, 1000 tenga sahajjo gotte goi. Jodio tattun tenga poije agon. Tobuyo iben ekkan manobor dhormo de, paile 10 keji alu hini didegoi tui, paile mulo 10 keji hini didegoi, dud 5 keji hini didegoi, iben ekkan manobo dhormo. Sei onek somoyot hugigune ama bei bonune ei dhoronor poribejjani goron. Ami bana prosongsa guri, hoito onek somoy ami sini no pari. Ami hi goritte, ekko manjor bap mara pocche, ma mara pocche, gedi gutti mara pocche, tare hiju sahajjo sombol gorana do hoda bad dinei di, tara dhormo punyo ham gorode, moitri bhabona gorode, oi hokke sej obo, hokke sej obo, ei sei guri ami thei. Ei bisringkholani gorana thik noi amattun. Hamakkai ini bad de poribo. Jemon ikko bhantegunore harassment gora docchon, jadi jeda tumi ei sei bojong bojong hoda hodon. Ini somajor haje ikko bhanter tar ekkan limited jinis age. Ekko bhanteyo moitri hoda hone hoi jodi ekko manye jodi no sunede oi, te ubu jubu lodit dhorine dhori maramari no goribo. Hintu somajot NGO, buro buri, murubbi jara agon, igunottun ei bichar guribar moto odhikar age. Even Buddhor somoyot Sundori nange ekko milere mare pelenei pelei, rape gurinei guri Buddhor Jetobon Biharo hure thoi don doi. Bodnam gottonde Brahmonune, "Ei Buddhoi bhikkhu songho loi bile Sundorire rape gurinei guri enne enne oye." Buddhoi gombhir guri age, jehetu orohodor trishna nei. Hintu pondi gurinei guri raja nigileye se manuchunore honna gocche se Buddhore kolonko tangeye. Ei se somoyot te Buddhoi jokke nahi gombhir guri thagode thagode rajai pondi gurinei guri se iyegunore nigileye, o igune sokranto gurinei guri Buddhore kolonko tangei dibatte bisringhola gorodon somajot. Raja sigunore punishment dilo, Buddhoi punishment no de, thik age? Rajai sigunore punishment dilo. Dogen ole amar enneyo gora puribo de, dogen ole bisringhola oi jar loi di. Juge juge je hono ekko somaj, je hono ekkan dej susikkito oyede, bana bana Buddho hodaloi noi, je hono mahapurush jonmeyon, fully bana bana mahapurushor dhormo bani sunine suni fully susikkito noi ekko somaj. Juge juge iben ekkan. Hudukkun dhormo hoda sunine suni mahapurushor ba Buddhor banine suni suni susikkito oi jeyondoi, sil somadhi paleyon. Aro hudukko dharmik rajar kora sasonor darai, ain kanun strict solanar darai hudukko longi thebeyon, thik todrup. Te amaro hoito ei dhoronor gora puribo. Bhantegunore harassment gorodonde, ekkunu jadi jedagoi hi gorode tumi ei sei. Ini bisringhola. Tor battana edok hijiye oye, tor important oye. Manuchor do ta pobo mojje, jibo mojje, moitri bhabona goranagan besi important ona dorkar age. Te ja hok, ei iye lamba suguro ami no hobong ar. Ini onek kisu aro somoy lage aro detail guri hobatte ole. Ecche je, ei je dayokko tar hojpana ji je porolokgoto oi jeyegoi, tar moitri bitoron guribatte, tar mongol kamona guribatte Buddhor binoyo onusare hingiri gorana dorkar, ibeno bisoy hiju hona dorkar age, bap-bei ma-bon lokkuno idu. Jemon, je ekko manuj.